Tabithi ni ntuura imwe iria iri mwankani wa kaunti ya Isiolo na Meru, iria iri ndene ya gicigo kia ubunge kia Tigania ya umiro bwa riuga rungu rwa mubunge Mpuru Mtoburi. Wagi bwa ruuji ni njuki ya gutu kiri akari ba ntuura ya Matabithi. Bado tuko na mambo mingi, shida mingi tuko nayo hapa. Kitu ya kwanza, maji, hatuna maji. Maji ile tuliwekewa hapa na watu wa Red Cross, tunashukuru, ni maji ya borehole. Na mara mingi hiyo mashini huwa inaharibika. Kama saa hii, tuko na wiki kama tatu hii mashini ikiwa imeharibika, hatuna maji. Huwa tunaenda huko chini kwa borehole zile watu wanalima nayo huko chini. Tunakunywa maji mbaya sana, maji ambayo inajaa, hata ukichota hivi kwa hata wadudu wanatembea ndani. Lakini kwa sababu ya shida, si inabidi tu tuvumilie tukunywe. Maji ukichota ni green. Tucoke twinjirwe borehole. Nontu kuu no ikwa thina ya ndui, na itukwenda kwitha tukirimarima na ndui, nontu ikio kintu kiumbikia kwitha gitutethia kuu, nontu twaua ni utengemea gwita rionthe michanda, menya michanda iria yaumba kuya tukaria ikathira, na tukaendelea kuriwa impara. Nkiromba thirikari ya county government itwinjire mbwau, itwinjire dam, a very big dam, because you are in the very fertile land, virgin land. This land is very fertile. Na kagita konthe, batuura kurira atongoria kenda gutigira bakumba kwithirwa bakinjagirwa ithima bia ruuji. Kiri turuuji turia tunini tuumba kwithirwa tukionekanaga, itwa arimi baria bageretie kuumba kwithirwa bakiyumagiria bakuuya nteere ino kenda batigira bakumba kwithirwa bakirimaga, nontu bariuga Matabithi ni ntuura imwe iria ciumba kwithirwa ikiragwa ciina muthanga umunoru mono kunthe nthiguruni. Tukilima, ile mimea wakati inaanza kumea, hawa watu wanafungulia mbuzi, ngamia inakula, inakanyanga, kwa sababu wako na uwezo, sisi hatuna uwezo. Na tumejaribu kupiga ripoti kuhusu hii mambo. Maaskari wetu wakienda, hawa watatu, wawili, unaona inakuwa ni shida kwa sababu wale watu ni wengi na silaha yao ni mingi na ni kubwa. Silaha yao ni kubwa, kali sana. Naona hii changili ya ng'ombe, hiyo changili ya ng'ombe ndio inatumika. Na si kabila moja, hata Samburu, hata Turkana yenyewe, hata Somali, Borana, hiyo hiyo tu. Hata Meru. Anasumbua tu. Miunda. Thina iria turiani antu a mpara kwa wingi. Ontu kinya riria mbura yura, ya ontu ana ara ura nduru iria ingi, ontu wa muthara na ara. Kwithara kwina biakuria, thina yetu ndene rwanda ruu, biakuria. Turikia kuanda buria bangi barandite itene ria kuanda, season iria ikuanda. Batubirikirie kuuma uu mbura yomba utwika, biomba gwitaitia au, biikinya antu angi, ngamira iciiyire, turingiririrwe ng'ambe, pia batu indi kintu ikingi thina iria tukulugaira impara kwa wingi. Sisi tuiko magonjwa ya kitu inaitwa njaa. Hiyo ndio na kuchukua ile kitu inaitwa adui kwa sisi. Hata watoto yetu inashindwa kusoma. Shauri ya njaa. Alafu, mtu nakuja, anataka ukubwa tu. Alafu ya safari, sisi tumetosheka na hiyo bwana, hiyo kitu. Kwongereka kwa ukaria ni gintu kiria nabo akari ba nteere ino baturaga nakio kuthi na mbere na gutuma kiriro, kenda gutigira bakumba kwithirwa bakiongagirwa askari baria bagatigira bakumba kwithirwa bakibaraithagira, na nkuruki bombite kwithirwa bakirombaga kwandikirwa askari baria baiyikirwa ta KPR, tabo Kenya Police Reservists. Nataka kusaidia kuleta ile askari ile KPR na hii yetu tena ingine aongezewe. Rugangila. Acoka atutongorie, atukie kwa OCPD, kenda tumba kwa KPR. Chifu niwe nkuromberombe Ngai ariku. Kwenda chibu, kinya kio nontu buria akari baba bakumba kwithirwa bakirombaga bongerwe, nontu barithuganie chibu bakomba kwithirwa bakiongereka nteere iria no kumbe kwithirwa ukithiragia mpaka iria ciumba kwithirwa ikiumagira. Indi kiria nkuromba miundu ino twambire kwingwa miundu ene u. Na thaini ngirapitwe ni Borana na Turkana. Bayuke miundu yetu ni yao. Uni nkiromba rutere rwa thirikari nene, ka ndombe chief nontu niwe wathaa antu bau. Chief niwe wathaa Turkana, niwe kwatha miunda yetu, na niwe twathaa, na niwe wathaa kinya Borana niwe inuka mpera. Niwe ucubi bwa kuiga miunda yetu. Indi nkenda kumuromba chief wetu nontu ni muntu umwega, aite ari na antu bawe, abere bekire mianka iria twekanirite nabo, tutikee kwithirwa twina antu, tukenda twithirwa twina amani. Chifu moja iko Ngaramara, na kuja hapa, naenda na nyumba yake huko huko. Hakuna ile sawa sawa kabisa. Nataka chief. Nataka chief. Iletwe Ugwangila. Lakini sisi nataka ile yetu yenyewe. Si tu ile inatoka pahali ingine, alafu natembelea tu. Hii chifu yenu, alafu naenda kulala Manyata Sebura, Manyata yake. Ciaca ikaringwa, atongoria bagacenchanua, na ndeni ya kithurano mwanka wa 2017 akari ba ntere cia Matabithi bakomba kwithirwa bakiringaga kura ciago. Indi ri, i mutongoria uriku ukomba kwithirwa akithingagira kenda gutigira kuthikiria kiriro gia akari ba Matabithi? I muthenya uriku ugakia akari ba Matabithi bombe kwithirwa bagikara na thiri, na bombite kwithirwa bekinyagirua i maendeleo ta akari ba ntere cingi bura bomba kwithirwa bagituraga kunthe nthiguruni? Muthenya umwe rikauma, na rike na rike na njara imbega kiri akari ba Matabithi. Robert Matano, nkiripotera Weru TV, kuuma Matabithi, kaunti ya Meru.